Eh bien, bonjour à tous et merci d'être avec nous à Kanal Austral, ici même à Tananarive, cet après-midi où on reçoit, ici dans un restaurant qui nous a permis de faire cette émission-là, le Buffet de Jardin que tout le monde connaît, en tout cas tous les gens qui sont sur Tananarive connaissent ce restaurant-là, ce Buffet de Jardin-là. Et ici, il se passe beaucoup de choses parce que j'ai le plaisir d'avoir avec moi aujourd'hui un artiste de Madagascar, un artiste qu'on appelle les artistes émergents, donc ces artistes qui démarrent, mais qui ont beaucoup, beaucoup de talent. Et déjà, son nom veut tout dire parce que son nom commence par Thor. Vous avez vu Thor, hein, mais Thorman, je ne sais pas si ça existe. Comment ça va, toi ? Mets bien le micro, hein, vas-y. Ouais, je veux bien. Tu vas bien ? Yeah. Alors, ton nom, c'est Thorman. Ouais. Hein ? Mon nom, c'est Thorman, c'est l'artiste. Mais le vrai prénom, c'est Youn. Et pourquoi tu t'es mis Thorman comme nom comme ça ? Mes surnoms depuis mon enfance. Ah, depuis ton enfance, on t'appelle Thorman. Ouais, hein ? Ouais. Où est le marteau ? Il n'y a pas de marteau. D'accord, ok. Et alors, tu chantes ici, hein, à Tananarive. Tu es originaire de Tananarive ? Tu viens de Tananarive ? Ouais. Oui ? Je viens de Tananarive. Ouais, ouais, ouais. Et tu chantes depuis combien de temps ici, hein ? Ça fait longtemps que tu commences à chanter ? Pendant 5 mois. 5 mois déjà. Et 5 mois, tu as déjà deux clips. Ouais. Hein ? Ouais. Deux clips, hein ? Et la chanson que tu chantes généralement, c'est quoi ? Quel type de chanson ? Type de afrobeat, afrobeat, hein ? Afropop. Afropop. Ouais, ouais. Hein, d'accord. Hein, et c'est une musique qui marche bien ici, qui fonctionne bien ici à Tananarive, qui est bien ? Ouais. Oui ? Ouais. Hein, d'accord, alors, ok. Et dans la première chanson qu'on va écouter dans un instant pour que les gens puissent te connaître, hein, tu parles de quoi dans cette première chanson-là ? Premier clip que tu as fait. Mets bien le micro devant la bouche. Ouais, la chanson parle là que vu que l'amour est la base de la vie. Et je veux sûrement passer un message pour tous les amoureux. C'est-à-dire, rien ne marche sans l'amour. Ah ouais, d'accord, hein. Et qui a écrit cette chanson-là pour toi ? Ah, c'est moi-même. C'est toi-même qui as écrit cette chanson-là ? Yeah. Ah ouais, ouais. Donc, tu chantes, tu écris. Est-ce que tu fais un peu de musique aussi de temps en temps ? Pas trop ? Pas trop de musique ? C'est plutôt les chants et l'écriture ? Ah, d'accord. Alors, ok. Hein, écoute, ce qu'on va faire, c'est qu'on va écouter tout de suite cette chanson-là, qui s'appelle comment ? Ah, Wano. Mets le micro devant. Wano. Wano, ça veut dire quoi, ça ? Ça veut dire oui pour toi. Oui pour toi. Yeah. D'accord, alors, hein, ok, on regarde ça tout de suite et on revient dans un petit instant. N'allez pas rester là, parce que ça va être bien encore dans un instant. Oh baby a, anao masoandro ny fiainako. Raha lavitra anao za ma baby tsy soly tarainako. Ho sanatria, aminao za no hamitaka. Anao mahazo matoky ma baby fa za lo tsy hanitsaka. K'enao mahazo matoky fa anao raiky foana ny any anaty fô. Misaotra Zanahary za nanome anao anjarako. K'enao firifiry, mpanaratsy de andravany amintsika rô. Ho reraka ake vao zareo, ka za miasa lô. Hampiadana anao, nao. Hanome izay tsara sy tratrako anao, eh, yeah. Hampiakatra anao, nao. Hangalaka anao amin'ny papa sy mamanao, eh, yeah. Fa za tsisy vôla sady tsy manana ariana, ny angatahako aminao ma baby za aza ariana. Aza manahy fa hampiakatra anao de tsy maintsy volamena no handravaka ny tananao. Tsy ho ratraiko fa ho hajaiko satria anao efa ninahy, satria anao le valim-bavaka boaka amin'ny Allah. Hanorina tokantrano de tsy kwana misy problème, enao tsy havotra intsony satria efa enao no mpanjakavavy ny foko. Sanatria ma baby girl za io valoko, fa efa enao de enao de mbola ho enao foana foana. Enao foana ho aninaka. Ka zay malaina antsika roa, aleo zareo any fa antsika roa on s'en fout. Fa ny tany tsika mandroso de mandroso de miroso de miroso, yeah. Hampiadana anao, nao. Hanome izay tsara sy tratrako anao, eh, yeah. Ampiakatra anao, nao. Angalaka anao amini papa sy mamanao e. Ampiadana anao, nao. Anome zay tsara sy tratrako anao e. Ampiakatra anao, nao. Angalaka anao amini papa sy mamanao e. Eh ben, on est reparti après cette chanson-là, puisque y a qui nous a rejoint là ? Hein ? Toi, c'est Stéphanie. Stéphanie. Et Stéphanie, toi, tu es danseuse ? Ah non, pas du tout. Chanteuse ? Non. Figurante ? Oui, figurante, on peut dire. Figurante dans le clip, hein ? Ah non, j'ai pas encore fait du clip, mais... Ah, tu vas être figurante après, alors, hein ? Après. En tout cas, tu l'assistes un petit peu aujourd'hui parce que comme l'émission est en français et que toi, tu es des fois un petit peu de mal, donc Stéphanie est là pour toi. Stéphanie, Christelle m'avait dit, c'est le prompteur. La prompteuse. D'accord. La prompteuse. Alors, on va continuer un petit peu sur toi et ton histoire, hein, l'histoire de tes chansons. Quand tu chantes comme ça, hein, qui t'a poussé pour chanter ? Tes parents ou bien sinon Stéphanie ou sinon d'autres personnes ? Ma mère. Hein ? Ma mère. Toi-même ? Toi-même ? Hein ? Et c'est arrivé quand ça ? Il y a longtemps ? Quand tu étais petit, tu chantais déjà ? Ouais. Hein ? J'aimais bien chanter depuis mon enfance. Et tu écoutais quoi comme chanson ? Tu écoutais qui comme chanson, comme chanteur ? Mad Max. Hein ? Mad Max. Mad Max ! Oh là là, tu sais qu'il est déjà venu sur notre plateau à La Réunion, Mad Max, hein ? Hein ? Et tu aimes bien Mad Max ? Il y a d'autres chanteurs aussi que tu aimes bien comme ça ici à Madagascar ? Oui. Il y en a beaucoup. Il y en a beaucoup, il y en a beaucoup. Tu t'inspires un petit peu de ces chanteurs-là ? Ouais. Oui ? Oui. Ouais, ouais, il y a Stéphanie qui me répond, qui me dit oui. Tu connais tout, toi, sur lui, hein, sur Torman. Voilà, voilà. En tout cas, nous, on est content de t'avoir avec nous. On va te voir dans un autre clip, là, dans un instant, qui s'appelle Tsy Vanty. Ça veut dire que tu me manques. C'est ça ? Non, non. Non ? Non ? Tu me manques. Ouais. Timis, Stengas. C'est comme une histoire de deux personnes qui peut pas être ensemble. Ah ouais, ouais. Vu que l'autre, il est déjà en couple. Ouais, ouais. Et ça parle un peu de ça. D'accord. On a l'impression que c'est toi qui as écrit la chanson, non ? Non. Ah non ? C'est pas toi. Je connais juste. Tu connais juste la chanson ? Ah ouais. C'est toi qui as écrit la chanson ? Ouais. Ouais, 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 ouais. Et c'est qui qui t'a inspiré ? C'était une histoire vraie ou tu as inventé l'histoire ? Non, c'était pas une histoire. Non ? C'est une histoire que tu as créée ? Yeah. D'accord, alors, hein. Et c'est quel type de musique, là, qu'on va écouter tout de suite, là ? Comme type afrobeat. Comment ? Afrobeat. Afrobeat ? Yeah. Afrobeat. D'accord. Hein, on va écouter ça ? D'accord ? D'accord. Hein, en tout cas, merci beaucoup. Torman. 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 Torman, alors, hein, deux clips qui sont sur les réseaux sociaux, je suppose. Sur YouTube aussi, peut-être, hein, parce qu'il faut dire, hein, de toute façon, hein. Et ensuite, maintenant, sur Kanal Austral, hein. Merci, Torman. Merci, Stéphanie, hein, d'être la prompteuse, comme disait Christelle de l'autre côté, hein. Et on regarde tout ça et puis après, on se retrouve une prochaine fois. Merci bien. Merci. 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 Nous, on se retrouve la prochaine fois dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien sûr. Allez, à la semaine prochaine. Vao nahita anao mamasita, lohako tô tian'i vika, hatramin'ny lalana tsy hitako. Dia ny foko asaika nipika, izy koa nisy kely dia vita, ke tsy tana fa losonao any e. Fa anao na misy vady tsy manino, lofiko amin'ny taona be fa tsy kilo, tsika re maneva couple vao. Ke indeso aminao any fihino, na deuxième bureau io tsy manino, satria anao tiako dia afiko. Tena lôvy za tsy vané, matokisanareo viavy, fa ny foko tsy tavandré. Tena lôvy za tsy vané, matokisanareo viavy, fa ny foko tsy tavandré. Fa za tsy anadala, sanatria za hiala aminao io malala. Fa anao tena tiako. Na maro viavy tsara fa anao fô tiako. Tena maro bèl fa tsy kotiko. Ke manakôry anao amina? Anaiky fa sa anda. Fa anao na misy vady tsy manino. Lôviko am tone be fa tsy kilo. Tsika ré manéva couple bô. Ke indeso aminao any fihino. Na deuxième bureau io tsy manino. Satria anao tiako de iafiko. Tena lôvy za tsy vané, matokisanareo viavy, fa ny foko tsy tavandré. Tena lôvy za tsy vané, matokisanareo viavy, fa ny foko tsy tavandré. Fa za mila lôva aminao io masôva, fa za tsy hiôva, fa mba te handôva ny fonao mba ho ana. Tsy vanjegny fa marina. Fa za mila lôva aminao io masôva, fa za tsy hiôva, fa mba te handôva ny fonao mba ho ana. Tsy vanjegny fa marina. Tena lôvy za tsy vané, matokisanareo viavy, fa ny foko tsy tavandré. Tena lôvy za tsy vané, matokisanareo viavy, fa ny foko tsy tavandré. Vao nahita anao mamasita, lohako tody any fika, hatramin'ny lalana tsy hitako. Oui, bonjour à tous, je m'appelle Dorman, mon vrai prénom c'est Younz. Je viens de Tana et je fais du rythme comme afrobeat et afropop. Et en fait, retrouvez-moi sur le chaîne YouTube et au Kanal Austral sur chaîne 23 sur Canal Plus. On est avec Falissa, qui est figurante dans le clip, hein, le premier clip. C'est moi. C'est toi, c'est toi. Oui. Hein ? Ouais, le premier clip. Tu es arrivée comment là-dedans, comme ça ? Oh. Par hasard ou bien sinon, non, on a parlé à fond. Oui. Et il m'a dit, je peux faire. Et c'était comment cette expérience-là ? Tu as bien aimé ? Oui. Ouais. J'ai aimé. Ouais, ouais. Parce que j'aime la chanson, bien sûr. Ouais, tu aimes la chanson. Yes. Il y avait un scénario avant, ils ont écrit un scénario avant, tu devais faire telle chose, telle chose, telle chose, comme ça. Est-ce qu'il y avait une histoire qui était écrite avant ? Non, il n'y a pas. Non. Donc elle a fait au feeling alors, comme ça ? Oui. Hein, c'était au feeling. Oui. D'accord alors. Merci beaucoup. Merci.